Ass-agi nerza-d ar dagi ar taddart Tqerbust bac ad nwali yiwen n gma-tneɣ, yiwen icennun s teqbaylit, wagi d gma-tneɣ Fahim Gawawi. Fahim Gawawi, azul fell-awen. Azul fell-ak, merḥba. Azul fell-ak, azul fell-awen akk, d aḥmayan, d azedgan, d aḥlawan i Leqbayel akk anda ma llan akk. Tanemmirt-ik, ass-agi yeɛni nerza-d ar ɣur-k bac ad k-d-nefk kra iseqsayen ɣef ccna-agi tcennuḍ akkagina. Aseqsi-nneɣ, anwa i d Gawawi Fahim? D'abord, ur ẓriɣ ara ma cennuɣ neɣ xaṭi, ufiɣ-d iman-iw kan akkagi kan. Gawawi Fahim, wigad i yi-yessnen, d Gawawi Fahim, wigad ur nessin ara, d amezdaɣ n ddunit akken tella. Et comme j'imagine toujours un monde sans frontières, donc d amezdaɣ n ddunit, un citoyen du monde entier. Aseqsi-nneɣ wis sin, ma tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ melmi i tebdiḍ ccna-inek? Ɣef 8 snin. Acu aseggas? Aseggas, bon, 86, 87, 88, meẓẓi, meẓẓi. D aqcic. Tessufɣeḍ yiwen uḍebsi, deg wacu aseggas, aḍebsi-inek amezwaru? Aḍebsi amezwaru yusa-d après tasdawit, axaṭer nekk d asdawi, xedmeɣ à l'université. Et comme en Algérie, ur tettafeḍ ara d acu ara txedmeḍ. Malheureusement, c'est la politique de travail, c'est pas, peut-être il y a une force majeure deg wannect-agi, deg le marché du travail-agi. Ffɣeɣ-d, ruḥ awiɣ-d le diplôme-inu, la première des choses, mi t-id-iwiɣ, kecmeɣ au studio. Asekles-a, et grâce i yimeddukal, leḥbab, ils m'ont conseillé de retourner à la chanson-agi, xaṭer ssnen-iyi mi meẓẓiyeɣ, nnan-ak tura keččini yerḥem baba-k d acu, ruḥ seǧǧel, idrimen llan, kulci yella. Nniɣ-asen lebɣi, bon, ad k-d-iniɣ ça marche, ça marche très bien. Mačči bien bien, mais pas mal. L'essentiel du dire, nekkni neqqar-d, iɛǧeb i lɛibad neɣ yeɛǧib ara, dinna d ccɣel nniḍen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. La consécration, la liberté d'expression. Tanemmirt-ik. Aḍebsi-agi amezwaru i d-tessufɣeḍ akka, acḥal les titres i yesɛa, acḥal n tezlatin i s-txedmeḍ? Yesɛa tmanya tezlatin, bon, kkseɣ snat. Faut voir dans les circonstances i txedmeḍ. Imir-nni, ccɣel amek ad d-iniɣ, kkseɣ yiwet la chanson, nekk i tt-yekksen avec ma propre volonté. Tayeḍ d yiwen ccix, ini-ak ur tt-xeddem ara tura, ɛiwed-as akken nniḍen. Parce que nekkni nxeddem un travail collectif. Travail collectif, c'est une entreprise en quelque sorte. Llan lɛibad nettcawar-iten, nesseqsay-iten. Ttaken-aɣ-d des conseils akkagi, nxeddem selon dans lebɣi n l'équipe-agi-nneɣ. Nxeddem, c'est un travail collectif, voilà. Et mon conseil, yenna-ak, kkes-itt la chanson, tella yiwet qqareɣ-as Amesḥaf, nekk i tt-yekksen, kkseɣ-tt axaṭer ufiɣ-d belli ilaq ara ad iliɣ d amesḥaf nekkini. Tout d'abord, le titre la chanson-agi, isem-is Bɣiɣ ad iliɣ d amesḥaf. Ufiɣ-d iman-iw akk ad iliɣ d amesḥaf, ad xemmeɣ akter les extrémistes-agi. Donc, de préférence, kkseɣ-tt la chanson-agi, ur bɣiɣ ara ad slen wiyaḍ, ttqeṣṣireɣ-tt kan nekkini. Voilà. Aseqsi-nneɣ nniḍen, aḍebsi-agi amezwaru, est-ce que txedmeḍ-as un clip, aḍebsi-agi amezwaru, neɣ? Ur sexdimeɣ ara le clip akkagi, non. Jamais ur sexdimeɣ ara le clip, neɣ un débutant, tzemreḍ ad d-tiniḍ yuɛer kullec, taɛkumt akk fell-as. Taɛkumt akk fell-as, mais actuellement, yezmer balak ad d-yas wass ad ɛiwdeɣ les chansons nniḍen, ad s-xedmeɣ le clip, parce que tura sɛiɣ manager neɣ deux managers xeddmen yid-i, zemren ad xedmen, llant temsal ayen ɛnan ayen at isem-is, amek i s-qqaren, la programmation, les projets-agi, yella le manager, quand il décide, je décide ad xedmeɣ lḥaǧa, tara yazzlen, tara inadin, y a pas de problème. Nebɣa ad k-d-nsel akka cwiya n ccna-inek, ma tzemreḍ ad aɣ-d-tawiḍ akka yiwet tezlit ɣef uḍebsi-agi amezwaru i txedmeḍ akkagina. Eh, y a pas de problème. ssneɣ, nekk yennerna, ula ḥetta yis-s ufiɣ lum n tusma. Ẓa jemleɣ ddeqs ssneɣ, nekk yennerna, ziɣen bu tirugza yerxes, argaz d cci d ssɛaya, ziɣ yettiles, allaɣ tewwi-t lwehma, ula ḥetta yis-s ufiɣ lum n tusma. Icqan ay ul icqan, icqan wid ur necqi, nefka-yas lḥikma yeṣfan, nekkni ɣur-sen ur neswi. Icqan ay ul icqan, icqan wid ur necqi, nefka-yas lḥikma yeṣfan, nekkni ɣur-sen ur neswi. Iɛeddan fell-aɣ ay izilan, ddel newwi s leḥmali, ssan-aɣ-d afus-nnan, ṣṣber yewweḍ ya lɣaci. Icqan ay ul icqan, icqan i wid ur necqi. Telfen-iyi-d yemmalen, yeskan-iyi-d leḥbab-iw, ma tili-w yettmettilen, nekk ɣur-i d tudert-iw. Telfen-iyi-d yemmalen, yeskan-iyi-d leḥbab-iw, ma tili-w yettmettilen, nekk ɣur-i d tudert-iw. Tejmilt akk i yifennanen i d-icebḥen temẓi-w, kksen-iyi leḥjab ɣef allen, i medden ula d ul-iw. Telfen-iyi-d yemmalen, yeskan-iyi-d leḥbab-iw. Telfen-iyi-d yemmalen, yeskan-iyi-d leḥbab-iw. Tanemmirt taɛlayant ɣef tezlit-agi i ɣ-d-tewwiḍ akkagi. Nessaram wigad akk i d-yettmuqulen akkagi ad sen-teɛǧeb aṭas, aṭas. Ad nuɣal ɣer yiseqsiyen-nneɣ. Sɛiɣ yiwen useqsi daɣen. Est-ce que tesɛiḍ un album, tessufɣeḍ-d akka yiwen n album wis sin, amek i s-tefkiḍ titre-is? Le deuxième album yusa-d, iɛeṭṭel ara ɣef le premier-nni, yeffeɣ le premier-nni kan xedmeɣ wis sin, wis sin-agi daɣen, c'est les étudiants, lɛibad yellan, c'est des militants de gauche, nnan-ak ilaq ad txedmeḍ. Ad xedmeɣ, parce que les chansons i xedmeɣ deg uḍebsi wis sin d tiqdimin cwiya, ça remonte de 2001, 2002, Sidi Ɛic-nni, tu vois. D'ailleurs, le titre de l'album isem-is Sidi Ɛic. Xedmeɣ daɣen ɣef l'étudiant algérien, i llan nekkni les étudiants. Xedmeɣ-tt kan akken i yeffeɣ, nekkini ur ẓriɣ ara wiyaḍ amek i sɛeddan la vie étudiante, je sais pas, ur ẓriɣ ara amek. Et meɛrufit deg l'université, d'ailleurs, c'est des chansons, inat isem-is, la thématique, la gauche, akk sidi, aṭas i lḥant, surtout au niveau, inat, l'université d'Alger. Je me souviens, l'association Ǧmaɛ, j'ai été membre dinna. Les militants de gauche en général, ṣḥab PST, l'MDS, akk, Leqbayel, la FFS, teɛǧeb-asen. D'ailleurs, mi ara netteddu deg ubrid akka, ma tili une marche, yinat, ttɣennin akk Sidi Ɛic-agi. Même si ssinen les paroles, mais lmusiqa xeddmen-tt deg ubrid akka. Donc, teɛǧeb-asen. Ils m'ont conseillé, nnan-ak ilaq ad txedmeḍ, xedmeɣ-ten. Au début, bon, ad d-ḥkuɣ ɣef Sidi Ɛic-agi. Sidi Ɛic-agi, normalement, amek i tt-nleɛɛeb f la scène d wamek i tt-xedmeɣ deg studio, mačči kif kif. D'ailleurs, aṭas i yi-d-yennan, nnan-ak, pourquoi, ayɣer a Fahim, nessen la chanson-agi txedmeḍ-tt acoustique, les guitares, les guitares électriques, tu vois, à peu près. D'un seul coup, asmi ttraǧun ad d-teffeɣ, asmi d-teffeɣ, teffeɣ-d ṣṣenf nniḍen. ṣṣenf nniḍen i mu qqaren techno, voilà, dance, le rythme, c'est dance, techno. Tina daɣen Allah ɣaleb, kecmeɣ au studio, nkumasi nxeddem-itt acoustique, din din, nɛas i ltiknisya, weldi lukan ad tt-nxedem techno, akkagi, yesya-tt, yesya-tt, teffeɣ-d bien, nxedem-itt, nceyyeɛ-itt akken. Yeɛni ccna-agi tecnuḍ akkagi? Tagi, ad k-d-rnuɣ akka, k-id-smektiɣ, la chanson i xedmeɣ-tt en deux versions deg studio. La version originale attan ɣur-i, la version nniḍen, techno, serrḥeɣ-as i public, voilà. Yeɛni ayen i tecnuḍ akka d ayen i tettḥussuḍ keččini, neɣ ayen i ttḥussun yimdanen i d-teqqareḍ? I dagi, ça dépend. Le sujet, la, le sujet k-iḥaz kan keččini. Nekkni tout d'abord les sujets-nneɣ, nettagem-iten-id deg tmetti, deg la société-nneɣ i ten-id-nettagem. I timetti-nneɣ akka teẓram, tehlek, tuḍen. Mačči d nettat i ihelken iman-is, malheureusement, nniɣ-ak-d, il y a une force majeure qui gère l'Algérie-agi, neɣ les pays-agi-nneɣ. Wigad i d ssebba, lɛibad ttkonsumin la drogue, voilà, je sais pas, kini yettili le vol, la corruption, d nutni, jusqu'à, yenna-t isem-is, la corruption actuellement, tuɣal c'est une culture en Algérie, mačči d ccɛeb. Axaṭer ccɛeb, ma d-nniɣ ccɛeb, lukan i twellhen l'éducation lɛali, yenna-t isem-is, l'éducation lɛali, xedmen-asen les infrastructures i les jeunes, par exemple, les encadreurs lɛali, je crois que yettruḥu wara yiwen ɣer la drogue neɣ ar tissit neɣ kra neɣ kra. Voilà. Et c'est un fléau à combattre, toujours la drogue, diri-tt, elle sert toujours la destruction de la société-nneɣ. Ma ulac aɣilif, ad nesteɛfu s yiwet tezlit nniḍen f l'album-agi wis sin i d-ssufɣeɣ akka mu qqaren Sidi Ɛic, ad nsel yiwet tezlit, ad nuɣal ɣur-k. Ok, y a pas de problème. Aql-iyi di Sidi Ɛic, ttṛajuɣ ddibic di langar lmacina. Lmacina, tnar di Ɛin Rric, ẓẓut yestewḥic, adrim yeqqel d leɣnana. D leɣnana, ḥesbeɣ iman-iw d aqcic, ziɣ-nni cab ur neḥric, yeṭṭef-iyi lweɛd di tmurt-a. Di tmurt-a, aql-iyi di Sidi Ɛic, ttṛajuɣ ddibic di langar lmacina. Lmacina, tnar di Ɛin Rric, ẓẓut yestewḥic, adrim yeqqel d leɣnana. D leɣnana, ḥesbeɣ iman-iw d aqcic, ziɣ-nni cab ur neḥric, yeṭṭef-iyi lweɛd di tmurt-a. Di tmurt-a, ila, ila, la, la, ila, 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 la, la, ila, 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 la, la. La, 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 ila, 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 la, la, ila, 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 la, la, ila, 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 la, la. La, la, la. Sṭar, sṭar, ya sṭar, tamurt truḥ deg cekkar, ccɛeb s yeṭṭef di sṭar. Di sṭar, rrecwa txedm-aɣ xeṣṣar, win tt-yessexdamen d ccaṭar, win yexḍan yezga yerfa. Yezga yerfa, sṭar, sṭar, ya sṭar, tamurt truḥ deg cekkar, ccɛeb s yeṭṭef di sṭar. Di sṭar, rrecwa txedm-aɣ xeṣṣar, win tt-yessexdamen d ccaṭar, win yexḍan yezga yerfa. Yezga yerfa, sṭar, sṭar, ya sṭar, tamurt truḥ deg cekkar, ccɛeb s yeṭṭef di sṭar. Di sṭar, rrecwa txedm-aɣ xeṣṣar, win tt-yessexdamen d ccaṭar, win yexḍan yezga yerfa. Yezga yerfa, la ilaha illa, la ilaha illa, la ilaha illa, la ilaha illa, la ilaha illa. uṣurdi, ay ttaɣen imukan. Imukan, mačči am nekk d aẓawali, ur ɣriɣ di tigi, neɣ amek i ttqezziben ccifan. Ccifan, la ilaha illa la ilaha illa la ilaha illa la Nessaram tizlit-agi ɣer deg gma-tneɣ Fahim Gawawi, awen-teɛǧeb, ad nuɣal ar gma-tneɣ Fahim Gawawi. Acu ilaq ad wen-tt-id-sfehmeɣ cwiṭ. Deg aseqsi, tizlit-agi, yeɛni, iwacu i tsemmaḍ Sidi Ɛic, kečč d taddart n Tqerbuzt, truḥeḍ i Sidi Ɛic, txedmeḍ-d tizlit, neɣ amek? Ukan am annect-agi d tamurt-nneɣ, akk sanda i truḥeḍ ar din, surtout nekkini. Ttadaptiɣ akk à des situations, yettma akken llan. Bon, la chanson-agi nxemm-itt kan s ttqeṣṣir. Au début, nufa-yas lmusiqa, yeɣli-d usefru-agi n Si Muḥ Umḥend, aql-i sɛiɣ, ça marche bien. Nuɣal nkemmel-as. Mačči nkemmel-as kan akkagi. Ma d Si Muḥ Umḥend yufa-d iman-is deg Sidi Ɛic, d'ailleurs, yenna-yak ẓẓelt yestewḥic, idrimen ulac, lqella n tezmert, leɛceq d lqella umeṣruf, akka i k-yeqqar. Nekkni nkemmel-as. Nkemmel-as. Nefka-yas le sens nniḍen akk, bon, nkemmel-as, mais nefka-yas le sens ɣef tmetti-nneɣ, acu i iḍerrun, la corruption-agi, la ségrégation, par exemple, la drogue. Nkemmel-as akkenni. Axaṭer ma d-tiniḍ sɛiɣ les problèmes, il faut voir toujours les causes n les problèmes. C'est pour cela i s-nkemmel nekkni. Nkemmel-as f la drogue, f la corruption, d winna d isem-is. D ayen i iḍerrun en général en Algérie. Voilà. Yeɛni txedmeḍ-as un clip deg la chaîne-agi n télévision nniḍen, Berber TV, la chaîne n tmaziɣt. Ɛedda-d dinna akk, di d-ɛedda, ur ẓriɣ ara. Yettɛeddi-d, qqaren-iyi-d yettɛeddi-d, ur ẓriɣ ara. C'est ça, wagi, la différence, yiwen iẓer, kien ak-qqareɣ l'essentiel du dé, nhedder-d. Nhedder, nekkni ad nehder, tura imuqel yiwen inzeh-ik, neɣ tɛeǧbeḍ-as, neɣ ur s-teɛǧibeḍ ara, dinna d lḥaǧa nniḍen. Voilà. Sɛiɣ aseqsi nniḍen, bɣiɣ ad k-seqsiɣ, est-ce que tetteffɣeḍ akka deg berra, tettparticipiḍ deg tmeɣriwin neɣ deg les galas deg berra n taddart n Tqerbuzt? Ah, oui, bien sûr. Bon, deg wasmi meẓẓiyeɣ, akka i yi-ttɛaraḍen ɣer tmeɣriwin, nxeddem timeɣriwin, akken d aɣ-d-ssawlen, neqqar ara ala, xaṭer nettwaxdam i wannect-a. Voilà. Yeɛni ur nettɛeṭṭil ara fell-ak a gma-tneɣ Fahim Gawawi. Aseqsi-nneɣ aneggaru neɣ kra iseqsiyen nniḍen. Est-ce que tettprépariḍ aḍebsi wis tlata deg useggas-agi n 2014 neɣ deg useggas i d-iteddun 2015, aḍebsi wis tlata ara d-tessufɣeḍ neɣ? Ih, normalement, bon, tizlatin heggant, atan en travail de répétition, aql-aɣ nettruẓu iqerray-nneɣ, xaṭer à force de forger, on devient forgeron, akken i qqaren. Deg mi ara txedmeḍ, ad tdikuvriḍ. Xaṭer mi ara txedmeḍ lḥaǧa, ilaq ad s-truḥeḍ s leɛqel. Ar i d-nniɣ nxeddem un travail de groupe, collectif. Ak-d-ifk ass-agi yiwen l'idée, azekka ad découvriḍ keččini lḥaǧa tajdiṭ, ad tkombiniḍ, xaṭer parce que la musique, c'est l'art de combiner les sons. Combiner les sons-agi, ça vient avec le temps. Voilà. Deg ma tettɛeṭṭileḍ ad txedmeḍ lḥaǧa lqayen akkagi, s-yesmuzget yiwen. On essaie toujours d'éviter les erreurs iɛeddan, voilà, peut-être c'est l'expérience, nesɛa cwiya l'expérience, voilà. Ad yili wejdid. Ad yili, yernu tikkelt-agi normalement nexdem-it s teqbaylit, imeslayen iqburen. On a essayé amek ara d-nessekfel ayen iɛeddan. Nexdem un travail de recherche akkagi. Nessaram ad yeɛǧeb ugad i ɣ-d-isem-is, yeɛǧeb lɛibad. Voilà. Yeɛni nefṛeḥ aṭas, aṭas ɣef tewwurt-agi ɣ-d-teddiḍ akkagina, ɣef isteqsiyen-agi ɣ-d-rripundiḍ akkagina. Nessaram ad nemlil deg tedwilin nniḍen, deg tmeɣriwin nniḍen. Ad k-neǧǧ awal taggara i Leqbayel akk i meṛṛa, wigad akk i k-yessnen neɣ wigad ur k-yessinen ara, awal aneggaru, d acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ? Bon, wigad ur ɣ-nessin ara, ad sen-nini, voilà, Un simple artiste, teqraḍ l'artiste mi k-d-yenna un simple artiste i d-iheddren yid-wen. D afennan amecṭuḥ kan akka, meẓẓi mliḥ, ihedder-d yid-wen, yebɣa ad d-yini, u rayeḥ ad d-yini daɣenni. Nessaram akkagi, au moins un peu de, amek i s-qqaren, ad tencouragim cwiya, xaṭer lfen yuɛer mliḥ, mliḥ. En Algérie yuɛer, il faut dire la vérité, yuɛer mliḥ, mliḥ, mačči d yiwet, mačči d yiwet. Aṭas n wuguren i yellan. La programmation, le régionalisme, aṭas n leḥwayeǧ i yellan. Il faut dénoncer annect-agi. Nekkni nhedder, acu i k-d-nniɣ, nhedder-d ur nugad ula d yiwen. Aṭas les problèmes. Il y a toute une politique culturelle qui gère l'Algérie-agi, la politique d'édition, akk wigad-nni, lmuhim, ẓriɣ ara ma teẓram qu'est-ce qu'il y a deg le terrain actuellement. Ttfavorizin lɛibad au détriment n wiyaḍ nniḍen. Llan lɛibad actuellement, ay aḥbib, c'est des grands artistes. Ma k-d-nniɣ un grand artiste, ça veut dire c'est un grand artiste. D lɛebd yettwaxdam i lfen. Brizin-ten s la programmation-nsen, axaṭer ur ttprogramin ara. Les moyens, les outils, ur sen-ttaken ara bac ad xedmen. Et pour produire, ay aḥbib, ilaq aṭas n leḥwayeǧ. Aṭas n leḥwayeǧ. Ma tura ma teqqim aṭas i k-qqareɣ ifennanen-nni ssneɣ, c'est des grands, c'est un exemple, Ɛebdelḥafiḍ, par exemple, win umi qqaren Ɛebbas Ayt Rzin. C'est pas yiwen akka minna, normalement d win ara nettwali deg la télé, neɣ deg tiliẓri-agi-nsen. Malheureusement, ttawin-aɣ-d ṣḥab lkabaret, ttawin-aɣ-d akk wigad-nni, acu ak-d-iniɣ, c'est des fausses cartes ɣur-i nekkini, c'est les 7, d les 8 akken llan, ttawin-ten-id, ttmediatizin-ten, Allah ɣaleb, d ayagi d-yefka ḥnif. D ayagi d-yefka ḥnif, daɣen tadukli, les artistes ur dduklen ara. Dduklen ara, tura ma tessawaleḍ i les artistes, ruḥet ad nedduklet pour créer, pour, isem-is, gérer des situations, bac ad tnadim f lḥeqq-nwen, ad teẓrem d acu i yellan, d acu, ad s-qqaren usen d acu i d-yeggubba lxelxay. Ma akka ad tt-yeḥku lxebz ubuyun. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma-tneɣ Fahim, yeɛni, ad nedwil deg tedwilin nniḍen, deg tmeɣriwin nniḍen. Kunwi i d-yeqqimen akka lawan-agi-nni, ad wen-d-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef lweqt-nwen, nessaram daɣen ad tikkelt nniḍen, ad wen-d-nawi leḥwayeǧ nniḍen, ɣef ucennay, neɣ ɣef wigi ixeddmen isefra, neɣ ɣef tmeɣriwin, d ayen i d-iḍerrun akk deg tmurt n Leqbayel. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, neǧǧa-wen lehna ar tikkelt nniḍen.